Vacationनि दिन jotono tongthok chathok tonglaio baksa hingke ba family rok bai family trip thanglaio baksa hingke dol baksa pal baksa khlai berailaio baksa hingke ba gana gini tongoi no haino celebration rok khlailaio party rok aboni bisingo no oborok rok haino dol baksa joto dol bai miliwoi swimming pool o kaisa borok party organize khlaika tei ar jago gan rok tamoi swimming pool no mosalaika tongthok laika tei aboni bisingo no o borok je tongthok chathok tongmani o video rok no bo capture khlainai rok hingke to khlai no tonglaio tei o tongthok chathok srapsani bisingo emon je monak pohoro khopjak tei wngwi thangnai o kogrok no tui kebo phano sawi manya srapsani bisingo se kablai suklai wngwi thangnai hinui amsaksa tongthok chathok tonglai mani dol baksa rok norok o najra rok no nugui kebo phano wansugui manglak je amhai wngwi thangnai hinui hingke norok oro nugui ni mankhana borok bwsak jora tui tongthogui mosalaiui tukulaiui tonglaikha baksa kheba kujuk saka tui baharui tongkha baksa kheba swimming pool ni sakao mosalai tonglaikha swimming pool ni bisingo bahaino habai baksa kheba tukunai rok hingke to tukulai no tonglaio hingke aroni bisingo no black color belum gonji chumjak no norok khel khlainai dikisa bo ajak no hoite dive khlainani nai tongo jemon kwbangma circus rok phunukma hai dive khlai bahaike kujuk saka no hoite tui bisingo haike baharai thangmani abo haike no bo arjagao circus phunuknani naikha boni dol rok no hingke onghorile paikha tuio phiaba tei fataro ongkhori phailiya hingke srapsani yagulo dol rok hingke to ajra wan sugui masalai no tonglaio kisapano andaja kwrui je boni dol tei kifili phaigala khinui ongkhori thangmani hingke boni dol rok hingke to natok se khlai tongkhana hin tongo tui bisingo rokojak phiaba srapsani yagulo ongkhoriya no tongkha hinui omo onno bepar se hinui boni dol rok wansuglaika hingke khojaui naimani yagulo nukha boni dol ni langma se chojak langma thangwi paikha hinui hingke no wansuglaika boni dol rok tui bisingo atkaisa hama bai boni hama rok maya wngwi abo kahai wngkhana hinui phiaba arjagao swimming pool hingke to chini bwchang jora yakeba khaklap jora bara wngya bo je dive khlainani bagwi haksalni hoite je tui bisingo ongkhorka obo ongkhormani bagui no bini bokrok tukhumani bokrogo japnangui kha haike bo arjagao no usrok hai wngwi tui bisingo klai tongkha hingke tui bisingo klai tongsani jodi no khoja slapka hingke bo arjrao bini langma banchi slapka mu phiaba dol rok abono chengcheng rawan sugui khojaliya bono haike no arjagao bo hama hosaimania wngwi thui paikha usrok wngmani bagui bo sak bo bwchawi manliya tui kuthuk hingke to bo banchiwi phan mangko phiaba arjagao swimming pool tolao bahaino tiles rok rijak wngma bai o tiles bokrogo nangui bo arjagao no lengui thuinani nangkha hingke norok obo nungmani yagulo tamo sanani muchungnai comment section thangui comment khlai salai di bo tamni bagui thuinani nangkhana kubi de bokrogo nangui thuikana nakiba onno bepar hoijak kogrok de wngkhana oboni uklogo chung pet rok no rokhangke belai kheno hamjako pet rok no chung bwsabai baksa hinui wan sugui bwsa haike no pushio phiaba baksa hingke o pet no le hamjagui ro phiaba tongte hingke jala nangjagui o pet no phalui eba kheba alada jagao khitare khibiruyo abo haino tei kaisa mangpili nugui mankha je o borok bahaike o swino jala nangjagui boni back story ta amsike kaham khlai saimania phiaba boni pet no wngna hinui kha khlaio bahaike o swino khawi tongkhanai naidi amo bo eat bai khawi tuio khitar rohanani o tui kuthugo bridge tolao o bridge tolani tui amsaksa kuthuk je borok ajagao klaikha hingke borok tui yongna rungya hingke ajagao no thui panai yakung yak mahanya wngwi abo hai jagao swino khiklainani nai tongkha phiaba borok saimano swirok jesuk tui kuthugo phano tui yognani rungo borok jesuk tui kuthugo phano yogui sak survive khlai mano haini bagui no yogui tamanthung survive khlai tamanthung arjagao no hama thuk khlai thuinani wngthon hinui bo pre planning khlai no boni yakungo
Dukui khaoi tei totrao dukui khaoi o totran dukuio it hili khaoi twio khiklai rohorkha belai kheno wanama singsa. Twio khiklai rohormani yagulo naidi o sei saksangno survive khlai rinani bagui banchi rinani bagui twio lupa lupa wngui tongo phiaba o it hilingni bagui bo twyok na phano yogui manya wngui tongkha amsa it hilingni bagui. Hingke o video chagui social media o upload khlaimani yagulo mar kheno borokni comment hamya nugui mankha. Asungno sei rinani mujungya se hingke tamkhainani bagui obo kahai ma khlai bo swino obo kahai ke butharmani boni bo obo kahai ke no thwinani nangnai hingke o video viral wngui thangmani yagulo tabuk hingka hingke police ni alombo chobui nahar saka bono hingke tabuk busu kotor jorati bono sajarewui man oborokno tui bo salainai police rok baksa hingke pet rokno rwbui nijini bwsa haike pusuoi sorry hamya wngkha hingke banchirino muchungbo banchirimania phiaba borok hingka hingke abo haike swino khitarui haino situtui se bwtharkha hingka hingke borokno nugui belai kheno bwkha kosto nango norok bode abo hai wngjakha o swino abo kahai ke nugui bwkhao tamo hai de wngjakha comment section o thangui comment khlai salai di.